Mawutitsanza tindzaba ngicela kukucocela. Ngike ngitive tindzaba letithi injinga ibhalise sisebenti kuwili noma ubhalise umuntu nje longumfokati stranger kepha wambhala kuwili yakhe ngoba kumbe tizathu letiningi kulokunye ude bantwana kulokunye uthandze loko nje naye lo wekunene lo sisebenti noma lo stranger amangale ethi hawu ngaze ngababalwa ngeluthando lolungaka ngabhalwa kuwili lengakayifanele. Lendzaba yami iphetha ngekuthi isihlobo sami kuwili yaJesu makafa kwabhaliswa wena kuthi ngekufa kwakhe wena utabanga umntwana wasezulwini uthole lifa lelizulu. Nasi ngwaselusuku sakavuka udle. Ngicela kukuhlephelela kuGenesis 29 sike samfunza lo verse 35. Waphindze wakhulelwa futhi ngitamthumisa simakathe. Ngako ke wayetha libido wathi ngiJuda wase uyema kudala. Juda usho indumiso. Ngalamanye amagama ngicela kumetha kanjena lo Juda ngundumiso. Ekugcineni watalwa ndumiso. Ngikhuluma nawe esihlobo sami ngithi ekugcineni utawutalwa ndumiso. Lendzaba le akufike kamnanzi. Akazange watala kanye wase uyamthola ndumiso noma watala kabili noma kathathu. Bekalwela kahle kuthola luthando kepha ngesikhathi luthando angalitholi indumiso wayithola uNkulunkulu. Ngesikhathi wena kwakho ungakutholi uNkulunkulu uyakuthola kwakhe. Siyakhumbula phela siyixoxile lendzaba ufika njani leya la endumisweni. Kube leya ngiyamcabanga nje ukuthi kube wacelwa praise team. Yeleya sicela utoba praise team bekade awuthi ngibusy. Yeleya ake siyodumisa uNkulunkulu bekade awuthi hey uyathi kunele point lengilijakile. Kepha kwabida ukuthi leya enyanywe angathandwa. Wawungenela umgwaqo leya. Wamtala wekucala umntwana ngethi nyembede. Wametha libido lebe likhomba ukuthi ufuna luthando. Wametha wesibili wesithathu. Solo angalitholi lokhu bekakufuna. Wafucwa simo leya kuze ayotala ndumiso. Kunetimo leti kufucela ukuthi utale ndumiso yasimakathe. Kunetimo le uma ngabe bekungathiwa uyancengwa Nkosi yami kuthiwa hawu bese kucela uyathi unelive lelikahle udle uthi lishile lamuhla. Uthi uyacelwa kuthiwe sicela wente naku uthi hawu maye ngibhizi Nkosi yami ngi-under pressure. Kepha kunetimo letithi matifika tikufucele ekoneni la ulengisa leya khona uthi khulumela uthi ncumela yena uthi manje ke ngitamthumisa simakathe noma ngiyacelwa noma angicelwa ngitamthumisa simakathe noma ngiyakhona noma angikhoni ngitamthumisa simakathe. Kungendeka ngikhuluma nawe esihlobo sami la ukhona khona. Kungendeka lebe ukufuna awukakutholi kepha uNkulunkulu utakuthola kwakhe. Kungendeka la ukhona khona usesimeni lesikahle hayi sekuthandwa kumbe kakhulu bantu kepha usesimeni lesikahle kuthi indumiso italwe. Utamtala ndumiso. Amen.